Nyob zoo rau nej sawv daws txhua txhua leej txhua txhua tus phooj ywg yom. Muaj coob coob leej lawv kuj taab tau YouTube, tiam sis mas tsis paub tias yuav txiav video li cas tso rau hauv YouTube. Taab tau YouTube xwb tsis muaj qhoj tsis muaj koob thaij, xav tau coj los txiav nkauj los yog tias txiav video tso rau hauv YouTube. Hnub no kuv yuav los qhia nej txog ntawm ib lub app uas txiav video tso rau hauv YouTube los yeej tau ib yam nkaus yom. Siv yus lub xov tooj xwb tsis tas siv qhoj tsis tas siv koob thaij los yeej tau ib yam nkaus. Ua ntej tshaj plaws peb yuav tsum los rau tom lub Play Store no yom. Los ntaus npe rau saum qhov no, rau qhov no, qhov kuv khij rau nej saib no yom. Lub app ntawd nws sau tias KineMaster no yom. KineMaster, tam sim no nws twb tawm los hauv no yom. Nws twb tawm los qhov no, nws tawm los qhov no ces cia li taum nkag rau qhov no. Tam sim no nws yuav tawm los ntau ntau lub app li no. Nej tsis paub yuav lwaj lub twg tab sis mas lub kuv qhia nej thiab lub uas txiav tau zoo uas neeg siv coob coob tas zog thoob qab ntuj no nws yog lub ntawm no yom, lub liab liab ntawm no. Kuv yuav los qhia nej download lub no coj mus siv thiab qhia vib thi uas txiav video rau nej coj mus txiav video thaij video tso rau hauv YouTube los yeej tau ib yam nkaus yom. Tam sim no nws tawm los li no yom, tawm los li no ces kuv lub nws twb download tau lawm ces cia li thim rov qab mus rau tom los naj com mus nkag tom tuaj yeej tau yom. Ho yog nej lub tseem tsis tau download ces nej mus download tau, ces nej mam li thim rov qab tom nej lub naj com ces nej mam li mus nkag rau. Twb download tau lawm yom, kuv lub xov tooj twb download tau lawm, tam sim no nws yog lub ntawm no, lub ntawm no, ces cia li taum nkag mus lawm xwb. Thaum taum nkag mus lawm nws yuav tawm los li no yom, nws yuav tawm los li no kuv mam li qhia rau nej tias yuav txiav li cas, vib thi txiav yuav txiav li cas. Thaum nws tawm los li no yom, ces nej mus nias rau lub no yom, nej mus taum rau lub no. Thaum nws tawm los li no nws muaj peb qho uas yus yuav txiav hais tias yus yuav ua yus daim video loj li cas thiab ntev li cas yom. Kuv yuav los qhia nej saib. Taum lub no nkag mus, ces tam sim no nws yuav tawm duab los yog tias tawm video ntau ntau los li no ces nej yuav lwaj daim video twg tso rau hauv no yuav txiav los yeej tau ib yam nkaus yom. Kuv los lwaj ib daim video tom no rau na. Los taum daim video no, ces koj rov qab taum daim video no ib zaug ntxiv yom. Ces los nias qhov tias tus loo no yom, tus loo ntawm no. Tam sim no nws yuav tawm los li no, yus daim video uas yus xav txiav yuav tawm los li no ces koj yuav tsum nias rau qhov no, nias rau qhov no kom nws tawm qhov chaw txiav los yog tias qhov chaw uas muab nkauj coj los tso rau yus daim video los yeej tau ib yam nkaus. Tawm rau qhov no, ces tam sim no yus daim video nws tawm los li no yom, rau nej saib yom. Tam sim no tso daim video nws khiav ces tawm li no yom. Tiam sis tam sim no kuv los qhia vib thi txiav tias txiav li cas rau nej coj mus txiav nej thiaj li paub txiav tso rau YouTube. Los taum rau qhov no, nws muaj ib qho chaw uas yus yuav txiav yus daim video yom, yus taum rau qhov no na. Taum rau qhov no, ces tam sim no yus swb yus daim video no ces yus txiav qhov twg los yeej tau tag nrho yom. Xws mus tias kuv leej kuv daim video los txog qhov no, ntawm kab daj daj ntawm no uas kuv tsis xav ua, kuv yuav txiav tawm pov tseg. Ces los nias rau qhov muaj rab txiab ntawm no yom, rab txiab txiav ntawm no, los taum rau qhov no, ces nws yuav tawm los li no yom. Nws muaj ntau ntau qhov, nws muaj tawm ntau ntau los ntawm no na yom. Nws muaj txog plaub qho ntawm no yom. Ib qho ces nws yog txiav nram qab yom. Qhov no, Qhov thib ib ntawm no nws yog qhov uas txiav qhov nram qab, yuav txiav qhov nram qab pov tseg, ces taum rau qhov no ces nws txiav lawm yom. Tiam sis mas kuv yuav los qhia vib thim uas yus tsis au qhov nruab nrab yom. Tsis au qhov nruab nrab ces yus los nias qhov ntawm no na, lawv sau ntawm thaij, lawv sau ntawm thaij ntawm no tias txiav qhov nruab nrab hauv no yom. Ces kuv los taum qhov no, kuv los taum qhov ntawm no ces swb yog daim video no mus kom txog tom ntej no yom. Qhov puag ta yus nres yus daim video ces yus mus taum rau qhov uas kuv qhia nej tas los ntawd, ces swb yus daim video kom mus txog tom ntej no yom. Ces yus tsis au uas ntu uas yus tsis au ntawd na yom, yus yuav txiav pov tseg ntawd ces yus los nias qhov no na, yus los nias qhov no taum pov tseg, ces yus tsis au nws yom. Ces txiav li no, tam sim no kuv txiav tau lawm yom. Ces tam sim no los tso daim video yom, tso daim video ces nws yuav khiav dhau qhov puag ta nej txiav ntawd yom. Nws yuav khiav ib teg li no yom. Nws yeej yooj yim xwb, nws tsis nyuaj yom. Yog tias koj xav tso nkauj rau koj daim video los yeej tau ib yam, koj xav sau ntawv rau koj daim video los tau ib yam yom. Yog tias xav sau ntawv rau koj daim video ces los nias qhov ntawm no yom. Los taum qhov ntawm no ces nws yuav muaj ntau ntau los li no yom. Tiam sis qhov sau ntawv thiab qhov uas yus khij ces nws yog qhov no na. Nws muaj ntau ntau yam. Nws yeej muaj qhov tso duab yam nkaus thiab, qhov tso duab qhov yog qhov no yom. Tso yus cov duab rau los tau yam nkaus, tso rau daim video yus txiav no yom. Vib thim sau ntawv, kuv los qhia nej sau ntawv yom. Thaum nej nkag mus li no nws yuav tawm ntawv li no, nej yuav sau ntawv li no rau. Yuav sau li cas los tau nyob ntawm nej xav sau. Txawm tias nej tsis xav sau ntawv los nej cia li txiav video los yeej tau ib yam yom. Ces los nias rau qhov tias tus loos no yom. Ces nws yuav tawm kab ntawv los ntawm no yom, nws yuav tawm los li no. Nws yuav tawm los li no ces nej yuav tso rau ces nej cia li nias qhov uas saum no yeej tau los yom. Tiam sis mas nej xav pauv xim los yeej tau ib yam nkaus, xav pauv xim, nws muaj ntau ntau xim ntawm no, nws muaj xim liab, xim daj, xim dub, nej nias li no los tau ib yam nkaus. Ces nej qhov ntawd nws pauv ua xim lawm yom, pauv los li no tam sim no na. Kuv los qhia nej txog ntawm ib qhab tos uas yus tso yus cov nkauj rau yus daim video no los yeej tau ib yam nkaus yom. Yus los taum rau qhov no, nws twb muaj qhov no na yom. Nej los taum nkag li no ces nws yuav muaj ntau ntau yam, nws yuav muaj nkauj lub suab yus npas thwm rau los yeej tau ib yam nkaus yom. Nws twb muaj zaj nkauj, los nias rau qhov no yom, nias rau qhov no nws twb muaj nkauj yom. Muaj nkauj ces nws muaj ntau ntau qhov yuav tawm los li no ces koj lwaj thiab koj yuav nyiam qhov twg koj tso rau tau ib yam nkaus. Xav mas kuv mus tso zaj nkauj yom, kuv tso zaj nkauj no rau, taum rau zaj nkauj no. Tam sim no nws tawm los li no, nws yuav tawm zaj nkauj li no yom. Ces nej cia li taum tso mloog tam sim no, zaj nkauj no nws yuav los nrov rau hauv yus daim video yus txiav no yom. Nws yuav tawm los li no yom. Nws tseem muaj ntau ntau yam uas nyob rau hauv no thiab, nej download tau nej mam li siv, nej mam li nrhiav nws yeej yooj yim xwb yom. Nej download tau los nej nrhiav coj los txiav yeej tsis nyuaj yom. Kuv daim video tsuas txiav los li no xwb yom. Thov pab tiv tam kuv tshooj YouTube thiab thov ua tsaug rau nej sawv daws.